Taib. Faman ufiya, balik lagi, faman ufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'ruf. Bayarlah dia dengan cara yang baik. Kemudian wa ada'un ilaihi bi ihsan. Okey, katakan tidaklah dibunuh tapi bayar diat bil ma'ruf. Pemerintah yang akan menetapkan berapa jumlahnya. Yang keduanya, bila sudah diterima oleh keluarga victim tadi yang jadi mangsa yang terbunuh, maka keluarga yang membunuh tadi mesti bayar niat wa ada'un ilaihi bi ihsan. Segerakan pembayarannya. Jangan dia tangguh-tangguhkan, segerakan bayarannya. Tidak boleh ditangguh-tangguhkan. Ataupun mungkin okey, aku bayar bulan ini RM30, bulan depan RM20 tak. Okey, installment. Jadi pemerintah di sini mesti menggunakan undang-undang itu. Di sini Allah menyatakan wada'un ilaihi bi ihsan. Subhanallahil karim. Tengok ada kalimat ihsan lagi di sini. Dzalika takhfifun min rabbikum wa rahmah. Itu adalah satu takhfif, keringatan daripada Allah. Diringankan. Apa dia tadi? Adanya diat, tidak perlu lagi al-qisas, atau kalau tidak qisas dengan diat dan jumlahnya tidak ditetapkan sendiri oleh Allah, laksanakan secara segera. Itu semua merupakan takhfifum mir rabbikum. Tengok kalimat mir rabbikum. Allah tidak menggunakan minallah. Mir rabbikum dirujukan kepada rububiyatullah. Mir rabbikum. Baikum itu merujuk kepada yang victim dan keluarganya atau yang membunuh. Anda perhatikan? Dari kalimat ya ayyuhallazina amanu dirilikan lagi dengan mir rabbikum. Semuanya asasnya ialah iman. Yang ditegurnya itu keimanan. Jadi bukan emosi, tapi syuur iman, hati yang penuh dengan iman. Kemudian di sini ada warning dari Allah. Faman i'tada ba'da dzalik. Tengok, inilah hukum Islam. Apabila dia sudah dilaksanakan, jangan beri'tida. Okey. Faman i'tada ba'da dzalik. Atau kadang-kadang begini. Saya satu poin lagi saya lupa perlu sebutkan. Kalaupun diat sudah ditetapkan, boleh jadi keluarga yang jadi mangsa tu melihat juga kepada keluarga yang membunuh tadi. Boleh jadi nak mengumpulkan wang tu tidak mudah ya. Susah. Kerana mereka mungkin dari keluarga orang susah. Subhanallah. Sekali lagi Allah menegur kepada keluarga yang victim. Ada lagi kebaikan yang lebih hebat dari sekedar menerima diat. Yaitu apa? Bersedekahkan harta itu. Kembalikan kepada orang yang membunuh tadi. Subhanallah. Di dalam surah An-Nisa, sila rujuk surah yang keempat, ayat 92. Surah keempat, 92. Qauluhu ta'ala, kita tengok tu baris yang ketiga ya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya baca dari awalnya. Wa ma kana lil mu'minin ay yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'minah. Next word, wa diyatum musallamatun ila ahlihi. Itu diat. Illa ayyasaddaqu. Itu dia. Okey, dia akan membayar diat yang diserahkan kepada keluarga yang terbunuh itu, kecuali jika keluarga yang terbunuh itu bersedekah membebaskan si pembunuh dari pembayaran diat. Tak payahlah kamu bayar diat. So, kenapa? Kami tengok kamu pun orang yang susah dan keluarga kamu pun susah. Maka bukan hanya orang yang membunuh itu yang insaf, semua keluarganya. Dan yang berikutnya apa? Berlakulah persaudaraan mungkin lebih erat dari sebelumnya. Ini semuanya tidak ada dalam undang-undang manusia. Kerana undang-undang manusia asasnya emosi dan balas dendam mungkin. Tapi dalam undang-undang Allah, jiwa yang penuh dengan iman yang ditegur. Keduanya, undang-undang Allah tidak hanya berlaku di sini, tapi ada akhirat. Katalah tadi orang yang dilaksanakan hukum qisas. Sebelum dilaksanakan hukum qisas, ada perbicaraan di masyarakat. Dinasihati oleh para hakim supaya dia bertaubat kepada Allah. Dan mungkin sepanjang pembicaraan dan di penjara sementara pembicaraan, orang itu akan bertaubat kepada Allah dengan taubatan nasuha. Taib. Maka dia katalah dilaksanakan hukum qisas.
Bila dilaksanakan hukum qisas ke atas dia, maka dia selamat di akhirat. Di dunia dia mati melaksanakan hukum qisas, dilaksanakan ke atas hukum qisas, dan tidak lagi ada dosa terlepas daripada tanggungjawab dosa itu. Di akhirat dimaafkan oleh Allah pada mahkamah Allah nanti, dan mungkin saja semua dosanya diampuni oleh Allah. Jadi di sini ada perkepanjangan. Hukum dunia yang dibuat oleh manusia hanya temporary. Tapi hukum Islam nak menyelamatkan manusia tidak hanya di dunia, tapi juga di akhirat. Di sini orang kadang-kadang agak kurang faham. Dikiranya hanya segar barbarik ya, dianggapnya kan. Bunuh dengan bunuh, bagaimana manusia dibunuh. Kita orang Muslim hidup ini tidak sekedar di sini. Kita sedang rihlatul wujud wal khulud. Kita sedang rihlah menjalani kehidupan dan khulud, berkekalan. So kita akan berjumpa Allah. Undang-undang manusia yang dibuat oleh manusia hanya sekedar di sini. Itu pun tidak memberi kesan. Dan di akhirat belum bebas. Ada mahkamah di akhirat kan? Dia boleh jadi orang itu bebas di dunia kena kepetahan peguamnya. Tapi di akhirat dia akan berada mungkin dalam azab Allah forever. Anda perhatikan tadi di hujung ayat 179 tadi, faman i'tada ba'da dzalika falahu a'udzubillah falahu 'adzabun alim. Faman i'tada ba'da dzalika falahu 'adzabun alim. Barang siapa yang beri'tida, melampaui batas setelah itu, falahu 'adzabun alim. Tengok di hujung ayat, penting sekali ditegur lagi jiwanya supaya jangan ada i'tida, melampaui batas. Allah lah yang menetapkannya. Kalau i'tida, dia mengikut hawa nafsu. Okey, Allah ancam baginya akan ada azab yang amat sangat pedih di akhirat nanti. Jadi tidak selamat dia di sini, di akhirat akan mendapatkan azab yang amat sangat pedih.